Hansina, massakkut Mersortarfik Kittaniippugut. Ukiuni qassini maani sulisimavit? Ukiorpaalunngorpakka. 84-imi aallarteqqaarpunga blokteami. Ammerivik suliffissaqanngitsut aallartimmata arnat. Taamanersuarli aallartikkama soqutigigakkit ingerlarsorujoorpunga suli. Misigisimagama soqutigisaq imaassigallaannaq qimatassaanngitsoq. Aamma nuannersuugami suliffigalugu. Ja. Qanoq, arlaatigut immikkut ilinniartariaqarpa imaluunniit taamanikkulli ilinniarlutit aallartippit taamatut oqaatigisinnaavat? Tassa taamanikkulli ilinniarlunga aallartippunga. Sumik ilisimasaqarani iseraanni ilinniartitsisorissaaraanni ilikkagassaapput tamarmik soorlu ilimaginngilluinnakkami pisoqariataartarpoq sunaaffa piginnaaneqarfigalugit arnat ilaat imaattaramik naamik naluakka uffa attoraanni uerinartuupput, uerinartorsuupput suliarilerlugit. Antoinette, illit qanga maani Kittaniilerpit? 2006-imi. Qanoq ippa maani sulerujoortarluni taamatut? Nuannerpoq. Hansinaaqqatullu oqassaguma ilisimasaqarnanga tamaanga iserpunga. Taava taamanikkut qujanartumik 2006-imi nallartitsinermi kursusertussaasut naleroqqissaarlugu. Nallartitsineq misileqqaarpara. Suuama taanna nallartitsineq? Siorassat tunuani mersorlugit. Taamanikkut aallarteqqaaratta arnat 15-it blokteami. 15-it anguagut 16, 17 nikeraramik. Amerlasoorpassuugut arnarparparpassuit blokteami ingerlarsortut. Inuusuttorpassuit taava? Inuusuttorpassuit taavalu utoqqartarpugut sisamat. Ilinniartitsisuliutiinnarlugit immaqa taakku. Ilinniartitsisuliullugit Piisiilla Priscille Josefsenip taanna ingerlappaa. Aamma pikkoreqigami arnarpassuit ilikkartippai. Soorlu uagut. Kingornutassiisut tulluusugut ingerlaarpugut. Tassa blokteamiissimavusi kisianni massakkut Kolonihavnimiippugut. Qangami tamaanga nuuppisi? 1990-imi maanga nuuppugut. Illutaarsuarput nuanneqaaq. Blokteami anisitaanikuugatta tassa kisianni Piisiilla oqarneratut anissanngikkaallarpugut illumik tunineqartinnata. Taava illumi pissarsivugut manna. Iserterfiginiaqqaaleratta takusaqqaaratsigu soorunami suliarineqannginnami nutaanngitsorsuulluni pissanganaalunnikuuvoq iserterutta qanoq isikkoqassanersoq. Kisianni naammassivaat ajunngitsumik. Taava massakkut suli nutarternerugami. Suli iserfigikkuminarsiartorami nuannersigaluttuinnarlunilu. Massakkut qassinik sulisoqarpisi? Maani sulisoqarpa? Massakkut tallimaakkajuppugut. Tallimat. Tassa takorloorsinnaavara pinnersaasiat, atisat, kamiit, sukujuit, qangaaniilli kalaallit suliarisarsimasaat tassa nangillugit massakkut maani suliarisarpasi. Soorlu assersuusiulaarlutit sulerinerusarnerlusi eqqartorujuulaarsinnaavit? Tassa manna ingerlaarpoq aallaqqaataaninngaanniit suliaralugit ammit. Taavalu qapiarlugit erroqattaarlugit ukiuuneranimut qerititsivimmut ilillugit taava ukiukkut qalloriarlugit erroqattaarlugit aallartittarpagut. Taamaalillugit ilaatigut tassa panertitereernikut ukiup tulliani utaqqisarput quimullu ilineqarlutik. Taava ukiuuneranimut erroqattaaqqinneqartarput. Ukiukkut Ammerit manna suliaqarnerusutut ittarpoq, amerneq peqqumaasiorluta ingerlaartaratta. Taava aasaanerani mersornerinnangajak qapiarnerillu pisarpagut. Ukiumut atuassagut. Taamatut ingerlaarpugut. Piniartuninngaanniit pilersorneqartarpusi amminik aa? Aappi, kalaalliaqqaminngaanniit pilersorneqarpugut. Iluaqutaaqaat tamakkua piniartut. Aamma piniartunnguit iluaqutigisarunarpaatsigut tunitsivinngoraangatta. Qanoq soorlu assersuutigalugu ukiumut ammit qassit soorlu missaani? Ammit suliarisarpisi? Piareersarlugit. Ammit amerlasoorparujussuit suliarisarpagut. Unniliassat, aasaanerani unnilisarpugut taavalu alersissat aamma piareernissaannut erroqattaareerlugit qerititsivimmut ilisarpagut. Taava ammit immaqa 100 tungaanut missaanni ilaatigut pissarsiarisarpagut. Tassa sukujuit immaqa tamaasa aamma suliarisinnaavatit taava taama oqarsinnaava? Ja, tassa naqqaniit aamma suliaqartalernikuuvunga. Tassami Nukannguup ammerinermi maani Nuummiusut tassami ilinniarterujoorlunga. Tassa ingerlatitseqqiivoq unnilinermi taavalu atugassat meqqullillu. Ilitsersuutai amerlanerpaat tamaanngaanniit ilinniarpakka. Ilikkarpakka. Ukiut immaqa 20 matuma siornatigut oqaatigissagaanni suli soqutigineqaleraluttuinnartutut ingerlaarpoq. Taava massakkut aftenskole aamma ingerlaaleramik. Taava aftenskolertitsisarpugut aamma maani. Taava piginnaanilippassuit maanga isertarput misileerusullutik. Taava pilissavaat piginnaaneqarlutik. Pikkorittaqaaq aamma naammassisarparpassuaqartarput aftenskoliinnarmi ingerlanermi. Assorsuaq soqutiginnipparput. Ilaatigut holdit arlalinngortarput maani aftenskolit. Taava agguataarlugit inissitsiterisarpugut. Nuannertaqaaq aftenskolertartut aamma, ukiup tulleriiaartuni aftenskoli ingerlattaramikku soorlu aallartereertarput ukiut tallimat qaangiuppata apersortitsinissaminnut. Ilannguit taamatut aallartereertarput. Ukiup tulleriiaat aftenskoli ingerlanneqartarpoq. Taavalu allatseqattaarlutik ingerlarujoortuartarput taamatut. Ilaali aallartiinnavillutik naammassisarpaat pikkorisseriataarsimagaangamik. Sulerissallutit, maanna suna suliarerujussallugu nuannarinerusarpiuk? Avittarneq, qapiarneq, ammerineq. Tamaasa nuannarisorujussuuakka, misigisimasarpunga uummateqarfigalugit, piumassuseqarfigalugit. Taanna piginngikkukku kusanartumik suliaq naammassineqarsinnaannginnami uanga isumanni. Siornatigut tassa soqutigineerukkaluttuinnarnerata nalaani PC-llap eqqumaffiginerinnaani taanna maluginiartarpara imaat qaffatseqqikkaa soqutiginninneq tamakkununnga. Taava ulloq manna tikillugu massakkut takussaajunnaappajaarput, qaqutiguulerput kjoleqarlutik apersortittut. Tamangajalluinnarmik ima oqaannarani tamarmik kalaallisooqarusulersimapput naak amerlagaluaqalutik. Taanna avittartarneq tassa imaappoq, qanoq, stoffit qiortariarlugit Ilusilitsinniarsaralugu ikkussuutereerlugit taanna. Aamma aajuku soorlu. Qalipagaminnga atukkakka. Qapialittartarpavut, qapialittartarput tunuaninngaanniit ulumi saattunnguanngorlugit soorlu. Imatut issunikuugaluarlutik tunuaninngaanniit saalisarlugit. Taanna eqqarsarnangaatsiartarsimassaaq taama. Tassami isikkussaa ineriartarpisiuk aallartinnginnerani soorlu takorluukkassinni imaluunniit qanoq pisarpisi? Uanga qalipaatissat aalajangeriarlugit soorlu apersortittussanuunerusoq avittartarama. Qalipaatit nassaariniarsarisarpakka sorliit atorusunnerlugit taavalu qalipaatisigut piginerigut. Ilusaa qalipaataalu eqqarsaatigerujoorlugit ingerlaterujoortarpakka. Eqqarsaatigereerneq ajorpakka. Suliariitigalugit, inissitiitigalugit, qalipaatilersuutigalugit. Taava ilusinikkiartortarput, ilusaa nassaarigaanni sukkatsiallannarsisarput. Qanoq, soorlu ulloqassit imaluunniit qanoq sivisutigisumik taamaattut ataaseq massakkut soorlumi ingerlatsitut. Qanoq sivisutigisumik suliarisinnaasarpit? Qaammatit pingasut tungaanut taava ukiut soorlu januaarimiit decembarip tungaanut aamma ukioq kaajallallugu sulisarneq eqqarsaatigalugu. Taava ilaannikkut ammerileriataartaratta soorlu Nukannguup oqarneratuut unniliassat, alersiliassat, atugassat. Tassunga sangusaqattaarluni piffissami tigusisarami aamma taakku. Taava taakkuinnaviit suliarigaanni tassa qaammatit marluusinnaappulluunniit aallulluarlugit ullut tamaviisa arfineq-pingasunik sisamanut piumassuseq aallaavigalugu. Aasariartornerani piareersaalertarpugut aappaagu siorassat, aappaagumut soorlu pisiassat, apersortittoqaqqilerpat, apersuisut susaarnaveeqqusilaartuartarpagut, taavalu qulissat, taavalu alersissat soorlu ilaa. Ukiup ingerlanerani naammassereersimasagut panertitereersut. Taava inaarsartarpagut imatut, inuk iserpat taamaattuuteqarpat tamakku. Massakkut aasaanerani ingerlatilissavagut aappaagumut soorlu avittat. Taavalu aamma aasaanerani ingerlanneqartarput pinnersaatikujut soorlu nujarmiut, tajannguit, tajat, sukujunnguit sanaartorneqalertarput, taskit, assigiinngitsut. Arnat ilinniarfianni siulliit ilagalugit naammasseqataavunga 2010-miit 11-imut. Taava nuilarmiut allapalaat putoortut taakkua misilinnikuuakka Sisimiuni nammineq assannik suliaralugit. Unamminarnerpaanikuupput nuilarmiut uanni suliarineri. Tassami kisitsilagaat matematikkerujussuugunarami ilaa tassami eqqarsaatigigaanni. Suu. Nuanneqaat naammassillugit iluitsut. Nuannertuaannarput. Misissorneqarnikuunerluni soorlu niviarsissamut 14-15 ukiulimmi apersortittussamut. Nutaamimmik aallaqqaataaninngaanniit nutaamik sanatitsisoqassappat. Qassit missaanni akeqassanersoq, akeqartarnersoq. Tassa tamaavisa nutaaviutillugit pisiarisaqat tassami. Ammini Nuersagassat, sapangaaqqat, suna taama tassani pisiortugaaralugit 50, 70.000 missaani. Mersorneri, suliarineri. Tamaavimmi immikkut akeqartiteramik. Ilisimavara attartortitsisarpusi aamma. Ingammik soorlu nalliuttorsiortoqassatillugu inuppaalassuit maanngartaarularput siulliuniullutillu soorlu atorusullutik. Taanna qanoq ingerlalluartigiva? Massakkut ingerlalluartorujussuanngorpoq. Ima ingerlalluartigilerpoq massakkut aappaagornissaanut erngumallutik aallartereerput. Siumut bestilleerusullutik ima atugassaminnik. Attartortittakkagut tappikkut amerliallalaartualartarpagut. Taavalu amigaataani ilaartulaarlugit arlaqarput atukkiuttagaatigut atualersut, apersortittut, inersimasut, pigaagut. Taava siulliuniunneq ilumoorputit ingerlasarpoq. Nuannertaqaat aamma pissarsilluariarlutik erngumajunnaarlutik anigaangamik aappaagumut isumannaartutut ilillutik. Aamma tassaniippoq imaattoq, ilai eqqarsaatigissagaanni ilai tamakkuninnga piginnaaneqanngitsut immaqaluunniit oqaraanni imaattoq. Soorunami sanallugit akisoorsuugamik. Akissaqarpallaannginneq tassani peqqutaasarsimagunarpoq. Taavalu ikiortissaaleqineq. Tamakkuninnga sanatitsinermi. Tassa tamakku apeqqutaalluinnartarunarput atorniartarnerit maani ingerlammata aamma taanna peqqutaavoq. Nallinnartarami soorlu peqanngitsut, tassami pissaqanngitsut, taava atukkinnissaannut peqaratta qujasannguatsiaqaaq aamma inuit. Taava manna allaffik, allaffiutigalugu sulliffiusarpoq aamma. Aamma makkua atukkiuttakkagut. Angissutsit assigiinngitsut. Angissutsit assigiinngitsut aajukkua pingasut sisamani ukiulli kalaallisuarai. Taava aajukkua apersortittut kalaallisuui. Atualertut kalaallisuui saqqumminngitsoorati, aajukkua inersimasut kalaallisuui. Taavalu aamma makkua kuisittut ataatsimik ukiullit kameraat nukappiaqqat. Taava aajukkua atualertut nukappiaqqat. Kamii ataasiallit. Aajukkua inersimasut. Aamma massakkut apersortittut isigerujussuarnik isigeqartalernikuummata angisuunik sananikuuvugut. Qanoq angitigipajaartaat? 44, 45-upput. Taava aamma allanik atukkiuttagaqalernikuuvugut kiuleqaatsit qangatoortut. Aamma tassa taakkua nuannersorujussuupput pigilerlugit. Ersiunnaapajaarnikuugami tassa tamakkua massakkut pigileratsigit nuanneqaaq. Kiuleqaatsinik taaneqartarput taakku. Soorlu massakkut maaniippugut Nuummi. Aamma qularnanngitsumik aasiit Kalaallit Nunaat angeqimmat, periutsit assigiinngiiaartoqarsimassagunarsisoq. Avannaasoq Qaanaakkunni Tunumiut, Kujataarmiut. Aamma periuseq maluginiartarpisi assigiinngissuseqartarnersut? Ja, aamma assigiinngissuseqarput. Avannaani assersuutigalugu Nuilarmiui qaqornerusutut isikkoqarsinnaasarput ammullu takinerullutik. Aamma avittai aamma allaanerusinnaasarput. Antuinak, tassa arnat ilinniarfianni Sisimiuniittumi ilinniarsimavutit. Taamani qassiullusi naammassivisi? Arfineq-marluulluta. 15-iulluta aallartikkatta. Tassa qanoruna. Qanoq oqassuunga peqquteqarlutik soorunami. Taamatut naammassinikuuvugut. Taava maanngaanneersoq ataaseq suleqaterput sensoriartortarpoq aamma. Atorniarnerusarput atualernerani taavalu kuisittoortut, taavalu katissamaartut, taavalu assigiinngitsutut susoqassagaangat ilisinermi aamma atorneqartarput. Naammassinermi atuarlutik naammassigaangamik aamma attartortarput. Assigiinngillat attartoriaatsit maani ingerlatagut. Ullorsiussagaangamik tassa atorniartarput. Uangaalluni pissarsiaqarnaqaaq uku nuilarmiut putoortut allapalaallu misilinnikuunngisakka nammineq assammik misilillugit paasivara aamma suliarisinnaallugit. Attornikuunnginnakkit isumaqarnikuugaluarpunga naammassisaqarsinnaananga. Kisianni naammassisaqarpunga. Uku soorlu angutit kamigit eqqarsaatigigaanni qanoq tuniniagassanimmi sanaartortarpisi aamma? Taanna massakkut qaqutigoorpoq, ikilinikuunermik taanna iluamik ingerlanneqanngilaq. Tassa kisianni naammassisaqaraangamik avittakkaminik kanunga ilineqartarpoq, ingerlaannaq soorunami pisiarineqartarput. Taamatut ingerlapput massakkut. Uanga takorluuisarpunga tammariartornavianngitsoq soorlu atuakkani saqqummersitsisoqartarpoq. Taavalu piumassusillit aftenskolemi takutitsisaramik aallartillutik avittarneq ammerineq tamakku. Imminut tatigaluni piumassuseqarluni tassa tammatsaaleeqataasinnaavugut kinguaat ingerlaqqittut, kinguaatsinnut ingerlateqqillugu piumassuseqarfigigutsigu isumaqartarpunga tammarnavianngitsoq. Qangaaniilli nalunngilarput tassami assassorujoorneq, mersoqatigeerujoorneq, ilaatigullu aamma nuersaaqatigeerujoorneq, angerlarsimaffinni arnorpaaluit katereeriarlutik soorlu unukillisaatigalugu ingerlattarpaat. Suli taanna nalinginnaaleraluttuinnartutut aamma malugisarpara, ilissimi, ilisimasassinni suli arnaannaaneruppat taamatut ingerlatsisartut imaluunniit anguteqaleriartorpa? Malunnartorsuarmik massakkut angutit saqqummillattaarput. Aamma angutit imaannaanngitsortaqartitertut malunnarpoq. Maanga ilisserutinnguani piniartarput nammineq mersorusullutik. Allaat nammineq avittarusuttunik ingerlaartoqarpoq massakkut aamma suli. Arlalinngoriartorput maanga isertartut taamatut. Angutit aamma sapernatik saqqummertalerput. Nuanneqaat.